Dan di situ kita dianjurkan tania bawang manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napala ko makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi isi suruga. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iyatonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, kekamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkuammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya itu to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya illaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memeng tu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iya ko amalan bulan Rajab istighfar. Iya ko amalan bulan Sya'ban salawat. Iya ko amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iyatu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iya ko uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Matu ko Ramalangi, puasa sibawa baca Quran. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iya tu ko Ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkeda, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iya ko dalam 1 tahun kan engka. Dalam 1 bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahasnya 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomoro siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja yonroi massempajang, makanja yonroi tapakkoro, makanja yonroi massikkiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh. Itu disebut sahara. Jadi, ya kopi Korang itu natepui Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa bil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro waktu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iya tiasangnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta. Jadi iya tu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedani di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iya ko purai labai sahara itu masuk waktu subuh. Ah, makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, ya ko tellupenne, tanre nappaki messo tellupenne. Ah, melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurma matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi yako manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawa manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Ah. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napala ko makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangingi itu. Kada nigi-nigi baca cicak ko wenni Muhammad, namate iyatu wenni iya jaminanna. Iya ko essoi, namate iyatu essoi iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memang tokki, okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak mega si lao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lo masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu ko imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma de mi na cocok ko meki manre nanre apa ya labaran itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurma e kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Ini meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Pertama koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karoma e, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa wae natinung. Itu agak manis, tidak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawittiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawittiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawittiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawittiri nappaki rewe', pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawittiri. Purai matu, de' to nasempajang tahajud, de' to nawittiri. Iyanatu tau bangkarro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada wittiri. Seandainya memiliki. Ya kene ipakkajoang iya tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, wittiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa. Kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silakan. De' namarigaga. Karena itu witir bukan penutup salat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Ah, purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri, tame mattahajud, de' namarigaga. Tapahang ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawwitiri, de to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja. Karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawitiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namomani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa ni te ko masigi e melo tama ya subue, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu witiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to. Kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, maka bangi usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Jadi pakaian adaan. Pak, ya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, ya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Iya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Nasena nappi je manu nappi iko matoa tu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witri situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkeda ki male sirakang, niatna iya tu dua, usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namo tu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunat ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunat bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dia bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalima, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witiri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai salah itu. Iya. Itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarwih, ada yang ambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta. Yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ako manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bami jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca salawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan. Baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigaga. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang tu. De to na masolat, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malam mana pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpue, paganjili. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iya mi ko meki massokna, alaki wae. Minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, berubah-ubah itu. Panas, dingin, panas, dingin, panas, dingin. Iya ko mapellai ni yamma, nampai tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae sa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyana tu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke dia pada tu wae sa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa si inum satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tupi di maderri minung ciceng mi tongkang. Kalau tau minung, de nakedo botoloe sumpaneng. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo maraji jamangnge. Bahkan makkeda namo kalau tu namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de tonto rakkang, ko iya dipakai. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde ka iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke, tinu paccappureng. Ko macekke ko laleng sumpangnge nappa iyemma, macekke tama lo laleng iyatu. Namo sipolosso de tinung iyatu de to tamadekka. Itu kuncinya. Jadi makanya ulama kita itu sudah mempelajari ilmu itu. Nah, cuma kadang-kadang anak monri nasaba kada, ah, makamo ega wae idi mani bawa. Kecuali kalau puasa ya ndak boleh. Mestinya kan dipakai itu kalau kita yang berat. Iya, biasa kan engka tau makkeda ya paddekka ma tu, de to maliwaseng. Tapi kalau puasa itu pasti keimanan, Bu. Teppai pakeangnge. Tania galak. Pak make ga tau maraja, kalau maraja badanna gondrong, nappa tette 10, mai ini marenna. Iya. Engka tau maka doko, maka galak mappuasa. Jadi tania awatangeng ko puasa tapi teppa. Makanya dipanggil itu ya ayyuhalladzina amanu. Iya. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Itu kuncinya. Kemudian, mangajiki, ini penting juga. Iya ko mangajiki ko ramalangi, aja tabbilang temma. Jangan hitung hatam. Saya tidak sependapat itu. Walaupun niatnya nanti, kalau niatnya untuk mengaji, membaca banyak, tidak masalah. Tapi harus warattilil Qur'ana tartila. Tabacai Korangnge dengan bacaan yang tartil. Tapakanjaki menurut versitta. Tania to versina tauwe. Aja takkeda majaji, saddaku na tania to je tauwe, iyalo kurang, ikomi. Maga makanjai menurut idi, iyanaro aja takkedangi. Oh, temma memang. Iya. Jadi, warattilil Qur'ana tartila, bacalah Al-Quran dengan tartil, tapakanjaki meti bacana. Menurut versitta. Aja na atto ati, lapaleng. Apa iya tu Quran ni pallapaleng. Jadi makkeda, maju si jela da cakkaruddu, kega togang kata baca ta cakkaruddu, pappisau si. Jadi jangan mengejar khatam ya. Kemudian iya ko purani temma koratta ciceng, mesti tatingkatkangi. Aja takkeda mesi ka patemmai. Makanja ko korang engkai bettuangenna. Salaini baca, wadi baca-baca to bettuangenna kada, oh, makkoro pe maknana. Iya. Tapi memang ko ramalangi tau panrita itu makkeda perbanyak membaca Al-Quran. Iya ko iya engka tau target makkeda siddi geso siesso de namarigaga. Engka tau target makkeda setiap satu waktu sholat, satu juz, tidak masalah. Yang penting aja nama corona. Baik, restu memang. Jangan. Itu warattilil Qur'ana tartila. Bacalah Al-Quran dengan tartil. Jadi tapi aja to sita ganggu tauwe. Okkoki masigi bara'na, loki massempajang loro. Monroni ko masigi mangaji-ngaji. Nangka tau massempajang sunna aja tosi. A'udzu billah. Wah, diganggu tauwe. Cukup beristilahnya baca sesuai dengan indah menurut ukuratta, kemudian tidak mengganggu orang lain. Iya kokki bola, de namarigaga masuk, apalagi kokki kamarae. Ndak apa-apa keluar suara, supaya jin itu juga keluar. Pak, itu kongka bola, yonroi mangaji, nonroi malaikat. Karena khadamnya Al-Quran itu kan dijaga malaikat. Jadi kongka bola makapella yonroi, kangka bola makotu makapella. Hawanya panas. Majjalang asewe, jala kipas, ina tuli mapella mui, nah, itu kuncinya. Baca Al-Quran. Karena memang ada beberapa larangan, Bu, termasuk de nawedding mattoba tau ku ilaleng kamara. Itu biasanya di tau mattoba kanuku ku ilaleng kamara. Oh, itu jadi masalah itu. Pak ya, jatuh jinna kanuku itu panas. De memang matinro matanna tu teh. Liu okon ro tinrona cia matinro matanna, de masuk saliweng. Mapella pappeneddinna, itu jin kuku. Itu makanya dilarang memotong kuku di dalam kamar. Cuma mega to tau de to natoba, tapi natoi. Melati kanukunna naliu nalakone. Itu. Iya. Sebenarnya itu ko to mattoba, yang paling bagus itu hari Senin, hari Kamis sore, sama hari Jumat. Itu tellungesso ko to mattoba. Hari Senin, Kamis sore, hari Jumat. Iya ko macikuru, paling bagus itu hari Rabu. Iya, Rabu atau Jumat. Cuma iya miko anak-anakta mabiccu mopi, makanja ko esso Raba, setiap Rabu kita cukur. Kongka anak aroane, ena Raba takellusi, ena Raba takellusi. Talia bani pakellu. Katu masina. Anak kecil, yang maksud saya ini yang masih kecil. Iya, yang kalau ada anak bayi itu setiap hari Rabu cukur. Saya dapat di dalam kitab itu bahwa siapa yang bercukur setiap hari Rabu selama 40 Rabu, maka itu anaknya bisa menjadi seorang fuqaha, ahli fikih. Dimancaji tau panrita fikih, pafikih. Itu makanya ada pondok pesantren itu di Jawa, engka dua tellu tu pesantren okko Jawa, santrinya itu kalau mendaftar, pas masuk di situ hari Rabu dicukur, setiap hari Rabu dicukur. Itu selama 40 Rabu, baru, ya, sekitar 10 bulan, 10 bulan lebih. Iya, hampir 10 bulan lah. Karena kan 4 minggu dalam 1 bulan. Makanya 10 bulan. Jadi, kan 40 Rabu. Ko engka anakta biccu, pura yakekai, ya kako yakekai, tappa memang ni uluanna to. Esso agi-agi ni yakekai potong rambutnya. Nanti berikutnya, hitung hari Rabu. Hari Rabu takellusi, hari Rabu takellu selama 40 Rabu. Insya Allah, anak kita itu bisa menjadi seorang ulama ahli fikih, ahli hukum. Jadi itu untuk macikuru. Ini ko makkedaki, ih, labe ni. Ini untuk laki-laki ya. Kalau ko perempuan ka deni gondolo. Engka kama si ibu-ibu, maka dia meka dupe maggondolo karabai. Ndak usah. Ini untuk anak-anak kita. Makanya ada yang saya dapat itu di kitab. Jadi itu kuncinya. Makanya, termasuk memotong kuku itu tadi, kalau dianjurkan itu kan dari jari telunjuk, jari tengah, jari manis, jari kelingking, baru ke ibu jari. Dimulai di kanan. Jadi ko to mattoba, pajello e jolo. Nappa datu lima e, nappa maciccing e, nappa anak lima e, nappa indo lima e. Sebelah kanan, nappa lette lao kiri, yala si pajjello e, datu lima e, maciccing e, anak lima e, nappa lao ki indo lima e. Nappa iya ko ajewe diambil dari kanan ke kiri. Supaya de nakennaki penyakit kulit. Itu termasuk pano, katu biasa mabetti-betti. De nakenna ite aku tu kumakiru betena mattoba. Kemudian yang kedua, itu tidak akan fakir. De nakasiasi. Iya. Namo tu mattoba yopi di keke dapi. Keke dapi, keke natta. Ya ko kijo anak lima nanda. Itu jadi kita ambil jari telunjuk dulu sebelah kanan. Tapi ajenne ki jolo, kecuali orang yang haid kalau perempuan. Ajenne ki jolo napa mattoba. Itu paling utama. Disunahkan. Ajenne ki jolo napa mattoba. Jadi pole ko pajjelloe, tayawa nappa rewe male indo limae. Nah, begitu. Supaya tidak kena pano. Ya ko engka tau nakenna pano, demi nako tu batena mattoba. Tersinggung memang dia nakenna pano. Iya. Jadi itu kuncinya, Bu. Ada beberapa itu. Kalau memotongku kan begitu, tapi makkedaka na aja toko kamara ya, nasaba iya tu jinge kan engka kiawana kanukue. Ya kilegga i kanukue monro i jinna. Iyana tu monro ko bolae na mapella tae nonri bolana. Nah, itu kuncinya. Makanya orang tua dulu itu ilmunya luar biasa, Pak. Termasuk kenapa larangan orang tua itu dulu menyimpan pintu itu lurus dengan jalanan masuk. Biasa kan makkoro, siterru-terru. Pintunna palla'na, tama sillempu pintu bolana, nappa sillempu pintu kamara'na. Kan sebenarnya begini, jin itu kan lewat. Jaji dega nonri talleppo jingnge. Mappasiterru-terru mittama. Na iya tu lasae degaga lette kecuali jin yang memindahkan. Makanya ini tu jingnge palette lasa. Kan makkomiro. Karena jin yang memindahkan penyakit, jin yang masuk ke dalam rumah dari jalanan yang ikut ke orang itu kemudian masuk, iyanatu namega tau ko tu maderri makkeda, "Maga mena tekkoro bola de mena nengka nasalai lasa." Makkero, makkedani maja bolana, tennia bolana maja. Iyaro lalenna jingnge nakkibuareng memang tama. Kan begitu. Iyanatu ampai naanjurkan Nabitta itutu tangae ko melo ilabu matanna essoe. Tapi iusahakan dibuka sebelum masiang. Jadi buka, tutup jendela sebelum tenggelam matahari. Iyana pura assara'na macella'na matanna essoe, tatutuni jendelata, tutu toni pintutta. Aja nitaja lettu wenni. Kan itu. Itu ampai waktu-waktu kan itu, Bu. Termasuk ya tu komeni labu matanna essoe. Tapapisaui jolo jama-jamangnge. Ada di situ yang paling bagus dibaca. Baca empat surah. Wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Eppa surah. Yako macellani matanna essoe, 7 menne melona tama mangaribi, tabacani iyaro. Jadi Wasyams surah ke-91, Wal Lail surah ke-92, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Eppa surah ibaca. Makkeda tu to panrita, yako mubaca tu muamalkan iya tu, de nakenna ko lasa makaleleang. Iyatu lasa silelewe. Yang kedua, rezekimu seperti air hujan. Dalle'na iyatu tadi napettu. Tapi jangan berkeliaran. Aja natu tello jokka. Yopi di anakta, pede melo ilabu matanna essoe nappi tu lima selfie. Sunset. Hai, setan. Nggih. Di situ banyak, makanya anak-anak itu dilarang bermain, disuruh tama ilala bola. Kemudian tutup. Iyami matu ko masianni, sudah sholat subuh, pita-pitana tabukkani pintue. Buka jendela. Iya ko tamaki bolata ka dua bere selleng to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu. Yang kedua di dalam Quran surah An-Nur, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Narekko tamako ri lalenna bolamu bere sellengi alemu. Ini perintah. Jadi akkedaki jolo, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappaki makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tibaca ko tottama bola. Itu salam. Iya ko ciaki ko kasiasi isa'na bolae, iya ko engka tau monro ko bolata tu mabessa malolongeng deceng, baca qul huwallahu ketellu. Setiap masuk, aja moto ko yolona pintu ta to qul huwallahu, Allah sama lampe ali. Maseleng matu bali bolata kada aga sina baca bali bolata makalada lampe don. Jadi masuk saja. Jadi pertama kita, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," supaya tertutup pintu jin. Iyaro jingnge maccio ko idi de naccio tama. Ibacani, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," Supaya salama'ki monri bolata, iyaro jing engka ki laleng bola itu keluar. Malaikat rahmat yang tinggal. Tabaca mo iyaro? Assalamualaikum, Bami. Engka lalo cimolo Bami. Assalamualaikum. Engka to makkeda Bami, kum. Ah, gaje tu muaseng. Jadi ini penting. Itu kan perintah, Bu. Jadi, kadangkala kita ini hal kebiasaan sehari-hari sebenarnya doa itu tidak dijalankan. Padahal itu pengaruhnya luar biasa dalam kehidupan. Iya moro batta amalkan aja na tamabela mattareka. Makkeda aga ibaca na to sogi aya iya manero. Pasti malemma tonroi bolata. Iya tu ko bola itu dua onro yonroi mabbere selleng to. Tama dari pintu besar ke rumah. Kemudian dari rumah masuk ke kamar. Suruh to kio ko tu sunnah to. Jadi aja takkeda tama bangun ki laleng pintu loppoe mabbere selleng, ya ko tama di kamar de to mabbere selleng. Justru disuruh salam di situ. Apalagi orang yang sudah berkeluarga, karena ada jin namanya dasin dan dasimah. Itu yang mengganggu orang di kamar. Ena tu nangka tau to cia sideppe benena. Naseng paganggu-ganggu sa di mama ko manyawa mamoni-moni. Iya. Nasoro nasabela-bela ko cedde, desa di tempat ini. Itu yang anunya. Makanya baca itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko tamaki kamarata. Supaya dasin dan dasimah itu keluar. Dia tidak mengganggu. Itu yang membuat orang kadang selingkuh. Itu dasin dan dasimah. Itu yang menutup matanya orang supaya pasangannya tidak cantik lagi. Iya. Nah, karena magi je lakaiku na makaleleanna modele'na. Itu dasin, dasimah itu yang mengganggu. Iya. Jadi ko tamaki kamarata bere sellengi. Dibaca itu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ya, ko pole ko na pintu loppoe baca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nappa ko meloki masempo dalle te ko tilalenna, bacani qul huwallahu. Bisa satu kali, bisa tiga kali. Kalau ulama mengatakan afdalnya tiga kali. Ipatemmakengi Quran. Setiap masuki khatamkan Al-Quran maksudnya. Itu kunci. Sama ko puraki massempajang. Padonna puraki massempajang assara. Saya itu sering sampaikan. Amalannya itu Sayyid Muhammad Saif Al-Maliki itu meletakkan tangan di perut sebelah kiri. Itu pura mabbere selleng, purani millau doang. Sebelum sholat sunat, letakkan tangan kanan di perut sebelah kiri. Ibu jari ini agak didorong sedikit ke atas. Baru baca Alam Nasrah tiga kali. Nappa tabaca Qul Huwallahu ketellu. Patemmakengi Quran alewe. Nappa ibaca Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir tiga kali. Supaya ko engka masalah itu diselesaikan orang. Tennia diselesaikan, ina selesai. Jadi itu kuncinya. Namanya orang yang biasa mengurus pejabat, aga, pakai itu. Sebelum makkadeki itu dibaca itu. Sebelum makkadeki massempajang sunnah. Di kuburan yang mabbere selleng, diletakkan tangan itu. Anak-anak kita itu tidak ada juga yang miskin. Degaga anakta tumoloi mana sussa marejjing. Iya. Jadi apalagi ko engka anakta massikola, engka anakta berusaha makerja, iya motu ta amalkan, insya Allah. Iya ko de tulle makkeda de siatu ya ulle rutingkangi, Alam Nasrah bawang na tabaca kasiratu dalam sehari. Aja na kurang. Pokokna idi meni sapparengi onro kenro-kenroi. Makkeda meki baca pura massempajang subuh, meki baca pura massempajang loro. Yang penting cukup 100 dalam sehari semalam. Degaga tau mancaji anak guru bija-bijanna, narekko namalkan di Alam Nasrah 100 kali itu dalam satu hari. Anak-anaknya itu diangkat posisinya. Iya. Aja mo takkeda Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Iya. Surah Al-Insyirah ya. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak. Jadi itu yang dibaca sampai akhir. Nah, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Itu dibaca, bisa dicicil. 20 sesudah sholat subuh, 20 sudah sholat duhur, kurang sempajang asar, baca si 20. Mangaribi baca si 20, pura isya baca si 20, pasti 100 toh. Iya. Bisa dicicil itu. Atau makkeda ya de ulle monro tudang, iya ko rewaki lo bolata, pole masigi. Alani tasbih, tabaca. Alam Nasrah, lettu ya ko mabela-bela bolata, lettu. Iya, apalagi ko 100 meter, wah, maega baca itu. Iya, itu kuncinya. Makanya amalan itu, tapi minta berkahnya. Biasa di deni lau, amalan itu bisa kita jadikan sebagai tawassul untuk berdoa. Ko lettu ni 100 ilau ni. Eh Puang, barakka'na iya wiridku e, tapassalamakengnga untuk aleku, anak-anak dan keturunanku. Iya. Jadi aja makkeda, takkeda anakku, anak-anak dan keturunanku, supaya appota juga mendapatkan. Pa mega tu tau anakna mi nillau doang, appona betta. Iya. Nasaba paddoangenna lettu ko anakna. Kebanyakan kan di situ. Cuma sampai di anaknya dia berdoakan. Passalamakengnga anakku, Puang, padecengengnga anakku, betta appona. Pa makkedana de muillau doang appomu. Makanya Nabi itu berdoa, dia mengatakan, "Selamatkan anak-anak dan keturunanku." Iya ko lai yasei, kedua orang tuaku dan para leluhurku. Macconi tu kakek buyutta lai yase. Nah, iyana iya ko lai yase, yasengngi baca doa wariala. Iya ko lai yawa, yasengngi baca doa salama. Itu kunci. Nah, makkomiro. Jadi, iya ko paddoangeng lai yase, paddoangeng wariala tu. Iya ko mate ne tuo mopi indo ambo'ta, neneta e, tapassalamakengnga neneku dan para leluhurku. Tama manenni. Makkeda nene uttu, tama maneng. Pokokna lettu yase cappa'na. Nah, iya ko noi, akkedani anak-anak dan keturunanku, cucu cicit ke bawah dapat. Jadi, makkoro aja na maponco. Galukku, anakku, lakkaikku, kapan lo dokku mana cappa. Ini terlalu pendek doanya. Iya. Doa itu mestinya jauh. Kemudian saya kasih tahu begini, Bu. Kuncinya, kan di setiap Ramadan itu ada ulama mengatakan, di setiap Ramadan itu pasti turun Lailatul Qadar. Jadi kuncinya itu, ko meki mengejar Lailatul Qadar. Bukan bahwa dikejar itu nanti malam ganjil, tidak. Akkibuaki amalan yang bisa mengejar Lailatul Qadar mulai 1 Ramadan sampai akhir. Apa de tu nasara sida pendapat mana tau panrita makkeda 10 terakhir naturung Lailatul Qadar? Engka makkeda bisa di awal. Cuma kebanyakan dicari di malam 10 terakhir. Makanya, iya natama Ramalang, akkibuaki sumbangan rutin. Kan magampang to? Misalnya makkeda ta 10 sabbu siwenni, tette natuju iya tu. Iya ko 30 Ramalang massumbangi, iya naturung mo Lailatul Qadar, tette talolongeng. Iya mi ko makkedaki malam ganjil, iya mara ko malam ganap inano, sabarani. Nah, makkiro. Jadi ada namanya program mengejar Lailatul Qadar. Program itu kan gampang. Pertama tadi, assumbang tetappi. Pokokna wenni-wenni. Makkeda ko de to lo mattarawe, titipi. Ko tauwe, elengi te nanonga, namo de nateppu ya aja na napalasai ulunna panitia nateppu. Ya anu 5000, ya anu kono sebelum, Pak. Ta 5000 nateppu nappa minung teh kotak sibotolo de gaga, aja bangkerroi. Itu aja bawang na, ko manna celengangnge. Atau ambil sedekah subuh di rumah. Toh? Sedekah subuh. Ya, atau sedekah malam, pokokna iyana wenni, tallisari. 10.000 setiap ini. Atau meki makkeda, iya ko malam ganjil 20, iya ko malam ganap 10. De namarigaga. Itu program namanya. Mappammulai ciddi Ramalang, lettu wenni aleppereng. Pasti nalolongeng. Satu. Yang kedua, akkibuaki amalan sedekah. Aga senna berupa makanan. Mappanreki, mappabukaki. Itu paling aman itu. Sitongenna itu mappabukai makanja ladde ko Ramalangi nasaba siaga ga na tau ipabuka, seko to tu nilainna pahala puasa. Tapi tania syariatna na pahalana mi. Eko 100 tau tapabuka, 100 appala puasa talolongeng. Pada ko 100 ki essona mappuasa. Iya. Tapi aja tosi takkeda, "Weh, manyameng itu pale. Pabuka bana tau 30 aja na mappuasa." Appalanna mi tania syariat. Nah, jadi ta usahakangi na iya ko Ramalangi berbagi. Tapi gai massidekka makanan. Napake te buka. Iya. Kemudian ada juga program membaca Al-Quran. Kan makkunrai cuma jadi masalah, kadang haid. Iya ko haid ibu, jangan mengaji, tapi zikir dijalankan. Zikir aga makanja ibaca ko Ramalangi. Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna. Itu zikirina khusus Ramalang. Iya ko Ramalang itu ya dipake. Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna. Iya. Tapalak mero to? Malampe ladde. Kada banyak Allahumma innaka afuwun karim. Allahumma innaka afuwun karim. Iya ko istighfar, natutu'mi dosae. Iyako Al-Afuwu nasussu dosae. Jadi iyako Ramalangngi passussu dosa, makanya tu ibaca. Makanya tu biasa ko mattarawi te pallawangenna dua rakangnge, ko melo pindah ke rakaat berikutnya biasa nabaca itu, "Allahumma innaka afuwun karim." Makkokko tomana tu nateddeng. Mega dipateddeng ya, panalai seka. Iya. Jadi dibaca itu. Iyaro tapi kita baca, "Allahumma innaka afuwun karim." Kemudian, ini yang terakhir. Dua onrong millau doang makanja ladde tu, Bu. Narekko melo ibuka tauwe, melo ibuka, di situ doa paling mustajabah. Pas selesai minum, iyako bukaki, alaki wae rinung, bismillah, baru minum. Baru berdoa. Aja jo tanre. Betul, Bu? Di sini kita keliru. Okkoni di kesalahatta banyak. Sebenarnya ro Puang Allah Ta'ala. Makanya doanya kan, siapa yang hafal doa berbuka? Yang pakai Allahumma laka sumtu kan ada dua. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu. Itu kan fi'il madi. Bentuk lampau. Jadi kalau Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu, yang telah engkau, berarti itu doa dibaca sesudah berbuka, bukan sebelum. Yo, po idi iyaro jo ibaca nappa to buka. Yang kedua, zahabaz zuma'u wa batallatil uruq wa sabatal ajru insya Allah. Telah basah tenggorokan. Merica ketiga ro nanti ko de pura minum. Kak de to? Makanya zahabaz zuma'u itu kan telah basah tenggorokan. Makanya bismillah ki nappa minum, pura ki minum, tapalenna jo wae rinutta, nappa ki millau, tillaui aga tacinnai. Nappaki manre. Nasaba pada ko makkeda Puang Allah Ta'ala, rusakni jo puasamu, nappa ko mangillau ko iya. Apa walettosi ko kesempatan mangillau iya wettuewe. Itu pintu langit dibuka. Yo pu idi, millau doangi nappa to minum, nappa iganrusu. Makkeda malaikat, "He, illau dokko jolo." Ai, naganrusu ni. De na dong. Itu kekurangan kita karena ndak tahu tempatnya berdoa. Pada di waktu sahur, iya tu ko macawe di tama subuh e makanja ladde yonroi millau doang, karena di situ juga pintu langit terbuka. Engka to tu, ko melo itama loro. Harusnya, ko tamai loro, makanya itu sebelum sholat sunnah, sebelum duhur itu kan empat rakaat. Sebelum sholat duhur maksud saya, sesudah azan duhur. Tapi makanja tu ko massempajang sunnah ki sesudah azan duhur, sebelum sholat duhur, empat rakaat dengan satu salam. Pasisambung eppa nappa mabbere selleng. Itu hadis Nabi itu. Hadis Bukhari itu. Jaji langsung tala patanrakang, nappaki mabbere selleng, nappa tapake millau doang. Karena di situ dibuka pintu langit. Setiap hari itu. Biasanya di dua di, biasa to dua yala eppa tapi dua-dua. Tidak masalah, tapi yang paling bagus itu kalau sebelum sholat duhur, sesudah azan duhur itu, kita ambil langsung empat. Nanti yang sesudah duhur, ambil dua rakaat satu salam. Tetap empat juga. Itu kuncinya. Apa itu sempajang sunnah dua yolona subuh, monrina subuh degaga. Eppa yolona loro, eppa monrina loro, eppa yolona assara, monrina assara degaga. Dua yolona mangaribi, dua monrina mangaribi, dua yolona issa, eppa monrina issa. Itu. Tapi yang paling afdal juga itu empat rakaat sesudah Isya. Makkedai Aisyah, siapa yang sholat empat rakaat sesudah Isya itu sama kalau dia sholat empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Itu. Jadi, tapi kayak sempajang sunnata supaya dimudahkan kehidupan. Malomo-lomoi pakkalinong, istilahnya kita dalam hidup itu selalu diringankan kehidupan. Itu salah satu keistimewaan sholat sunnah. Saya kira, ina upangolongang Ibu. Magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.